Ebelungile izolo, uThixo ulungile nanamhlanje kwaye esakulunga nangomso. Konke okwenziwa nguThixo kulungile, okwethu kukwamkela. Lawo mzukulu wamatshawe, ugqatso lwakho ngolufezile. Sohlala sikukhumbula ngolo ncumo. Phumla ngoxolo sukwini. Yena ke ubengumntu othanda ukutya ke gqitha isithanda suicide usakhomzi. Ndicinga ke ndikhumbula ngale mini mna Yoliswa noYoliswa silibele ilantshi endlini. So aphuzana ke besenzela ilantshi athi hayi uzoyinikela usakhomzi ayisesikolweni thina sayifumana kuyo. Hayi usakhomzi wayibetha emnqwazini. Sanamaphupha because sithi sikhuswa ngomama. Sathi sifuna ukwenza ngcono for omama bethu. Nango mama Dasai. Kuba ndimmonela but kuba iye wandiinspirisha. Usapho olaa ncumo kuthethwa ngalo, usapho loncumo, usapho iyaqiqa. Uthe utata xa ebethetha nathi namhlanje, ndiqala umbona utata kaSapho, wathi mna nyana bendisithi xa ndithetha nosapho funeka ndiqale ndiqiqe mna. You got what you got, and what you got was love, honesty, warmth, and a whole lot of noise. But it was beautiful because those are the memories that we have in our hearts today. What a privilege it is to have known him, to have loved him, and been loved by him. To still hear his laugh echoing in Omnye wabontwana sonke sikhulela enkonzweni kwibandla likaKristu labantu ekuthiwa apha eNew Bright kukwa What a beautiful soul, Sakhumzi. Nonke, I'm sure niyayibulela loo nto. Uthi utata apha kule family yakuba uphathiwe, nicingile nina ngomntana wenu xa kufike esi sehlo kuni, nayazama nina umthuthuza. Nangelo xesha usohlukana umphefumlo wakho nomzimba, uya kuhlala uhleli ezintliziyweni zethu kwaye sakuhlala sikuthanda. He